biyag ti tao. Manang biyana! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo. Siyakmanan ti pagayam yaw ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay ibasa ka ni drama ita, kat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingad, itinagan nga inso. Ngamsak may na, kumablaaw tay 5-8. Hello, kani Abalos, dita Hong Kong. Ni Francie Gimayen, dita Cagayan. Ni Mel Tabukol, kanta asawa na dita Kuwait. Hello kada kayo amin. Ni Rosibel Mamerga, dita San Isidro Isabela. Ni Federico Emiliano, dita Burgos Isabela. Kani Ma'am Agnes Daos. Kastimaan ti surat ni Pagayam Inso. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga inso. Dahito imbatulod ko asurat kan ka, kat may papan ka ni bakit ko. Pasaray agrikyar kami, gapo kadagiti aso adingwan na. Jak paritan nga gaywan iti dingwan, ngam o aymat ngamin no daduma. Katap no nalawag ti amin, rugyakon ti agsalaysay. Kahit inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, sidaan danto dagiti pagsiitan tan abakay. Anya kamutin, day talabagbagin mo ti pampanunuton mo't inso. Siit lang, ti pasidam ka dagiti aso ta. Ay nagloko kan, nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Ay, anyat ko man. Umay ka bang mga anak na bakit? Ala, mangan kalatan, sumaruno aktaw, pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nun, agbusog kayo ang naimbag. Dahito'y disidaya. Ay, di mo ito aming tamasida, anyat sidaan nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida, basta agsida dagito'y dingun ta, ayos laing kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Dapat patag dagit ang asong yung siga. Una ka ba mga lamay? Sumarunudan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita, di ka sumanauin sa... Ay! Di mo agawin ti kanan ni Biring. Lukas! Ay, unay kat da ito'y alukas. Ay, takanayon nala asurduan ni Biring. Surdo ka talaga, Lucas. Hayap. Ay, Jak amukan ka. Dapat patagan na kita asom ng tabagim. hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wenanang, agpawita kinton bigat. Ay, naagyaman na ka na ka. Makagatangak mo't laangan iti kasapulan dagiti asaw. Manan, di tamanan di papanan di kwartayo, nanang. Ay na, baybay andak laka di anak ko. Kasla anak ko dagiti asaw. Iso ana patigdauna yun kanya. Nasken amatari pato daan na imbag. Libanga kong dagiti asaw kanak ko. Nala, agtsatak to nga rod na ipawit kong di kwarta, nanang. Ay, wala na ko. Katagya manak manana. Thank you. Lucas, day titi ka barbaro abadom. Koloriela. Ay na. Ketsi ka mo birang, day tumatibadom. Color pink. Ketsi ka mo pilar, day tuy nalabasit kan ka. Ketsi ka mo. Nay. Anyaman lagi ta ginatang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya, asaw, badwam. Abay, tao dagit ang masapul abadwan. Ay nakasapulan na dagito'y nang runa itata medyo lumamin man ti tsimpunan. Ay, apo. Gastos la na itang aramigaw. Gastos na. Kakaiso na nga da kwartak nga igatang ko kadagita.
Ingatangan pa'y kumaiti sapatos da, medyas, ken brief, kas kada, pampantida. Ay, kagumatang aktua. Pag titikas tayo, gumatang ba't ngagpaisaw? Kasapulan dadagita no tiyempo ti lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat ti turog da. Nay, ala, agar bisabag. Nay, huwag nga. Ay ala, kasanong ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan. Ingkaman abungan iti tulda lakay. Baka, dumandang ka man dito. Inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindag dagito'y asaw. Ay, Ha! Ay, Diyos! Apa yan ngayon dagita nga asaw? Nakikaidadamot tayo dito yung kaamatan. malamin da ijeruar. Agsapri ngamin itay, iso nga imunag da. Imunag da nga. Pinaunag mo hindi isutam mo. Nyamod da itan. Ingka di tadatar no kayat mo, reklamador ka man. Awan mo't dakas na, no kaidata dagiti aso ta. Ay, agtal na ka. Awan dagas na At ang sapay ampas na ka. Ay, di mo sawanti kas ta. Tainal daw adigdigos at dagitan. Oray inal daw amadigos da taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos, tagap tao ka malatak. Unay kamatan, kas kalagbagtit iti kas tangar aramidam. Aso, kaidam, no di kakit. Ay na, inak man lang maturog, idasupan. Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Order ko nga. Diyak mo no anya to in-order yo, sir. Oh, atoy. Ni. Nagan ko magagpais ito'y nakasura dito. Ay sus, awan mo in-order ka. Apay nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order tara. Basta bayadam mo. Ala, yig mo daytan. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder ito kumkumpurbe. Ipagkadamot ang umura kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangingina. Ay, nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mutla ka dagiti taraken ta daytoy. Anya nga min dataya? Dog food. Special dog food. Ad apumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanantay ti kasta. Ay, abo. Paggastusan mo, ti amom abakbakitan. Nagado nga inapoy nga ipakan ka lagi ti asaw. Ay na, di uray jak agsidan, basta mangan itinaimas dagiti dingwon ta. Sige tanay, aldawag, inak padigusan da Lucas, tapno mapreskwan da mag, kalpasan na, pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo, bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Jak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata maun. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawon pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! Dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y tipit sa kan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta. Ay, Anya ko may tanong kasangay dagitasaw. ay, kit. Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka ngaglutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Wana na, apay aya. Tangdanan ka man ngagluto ijay balay. Kaya't ma. Katuwa na.
Anya ti okasyon ijay ayan nana. Birthday, Olivia. Adaag birthday. Hello, anak ko. Anya kukulam. Aglutluto ak nanang, agprit-prito ak. Okay ah. Hay, isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran nyo iti kwarta nanang. Ay, kwa. Agkasangay ngamin day. Amo kun! Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Dandanipay kat nalipata kun. Imbag tayong palagip yung. Ha? O sige, siya kung ti sagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, kwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay. Nay, apa ang nagado nga aso dito arubayan ba kay? Ay, kat umay damo maki-birthday. Kanina? Pati aso, imbitado? Ay, yun alakay. Tada idasar ko ang dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food da kita? Kasandan an erwam. Tultulang ti Ay kayat da. na, kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itangal daw dagiti aso ta. Iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw. Iti espesyal ataraon. Mala kakapsat. Mairwaran ti taraon. Mangantayon taon. Ngam di tay kumalipatan akan taan dagiti asog nga agkasangaywan. Aw, apay dagiti akawar insaw. Binatang ko Pagkawar ko kadagiti asaw. Tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagiti akawar. Apa yan? Apa yung ilagaw mo dagita ngay? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mo ti ikawar ko. No anyat mariklam. Kayat ma. Tasi ka ti ikawar ko. Insaw. Kayat ma. Anyat karibong-bungan dagiti tattao dito. Masige ka man. Na. Ala, imbag ta nakita kayo tata Enzo. Ay na, nagijay bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagat da, kat medyo na nagtisugat da. Anya. Ala. Itareta yun ida ida ospital. Wan tata, napanda na gayab iti pangiluganan. Ay na. Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na lagi ta aso may. Ngam talaga natangkin ti ulo na. Ay apa. Magamu ka lang diskitar. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mami na magasto sa ospital. Na nakonfine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito oy. Apay abasol ko nga. Jakmet ida binaon amapan mangkagat kadagi jay. Di ka nagkalitigan. Basta makamu ka nga diskitar iti gastusan. Kat inkasublatan ti inadang agbantay di ospital. Anya. Alala! Anya pinagkukuha may! Agrubot ka na! Wan, ay da. Gapo iti dayjay napasamak, nariknak napabot ngan ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latang ngam saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakwada. Katita sabsabong manan tinakay tuunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita. Tapasaray aglakaw kadagiti mula na asabsabong. Kat tultulungak pa yan ngagmula, tay madon dagiti customer na. Alakastan, ti pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan, no anya ti pagisman da asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na.
Agaywan iti sabsabong sa nanto ilakaw. Dadapay pagsapulan nan. Nala pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam inso. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga inso. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, gagaya matimanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan, tintay idrama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Ma'am Kathleen Umayas, ni Imelda Velasquez, kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti ko na ni pagayam tayo adura. Dear Manang Biyanang, adda ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat aday imbaga na sorpresa na kada kami iti asawa. Kat tapnumawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano gagawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabiitan na panawan. Kat kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Day, kanya nga day ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kuna na mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalana kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngayon nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, awagan man ta damagam no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray sak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Mala na. At mabiitlaan nga raw. Takitaak no na punon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makakuray man. Urahin nyo ko ti ang makaawid Basta ada isang put ko, nanang. Anya ngay dayta. Logan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, ti isang put ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makakuray man. Asawak, nanang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko, nanang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsaya atin ngay no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Uwan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa niya ibagbagana, mga sawa magaya main. Adangatan urnong na pangasawa na. Uwan niya. No! Umutang nga ta. Tsaka mau, damagan tantaw no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, nagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagan nagdintin na kami, Jesutan. Aya, nukasta. Inlimad mo, te kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo.
Ay na. No kasta, adan to garod ang puko min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugma, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na, ay magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay nga ngagtagtagalog ka. Apay di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ilocano ka magayam. Ay na, ano siya, di na mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan ngagdiskitar kamay tapno makapagkalaysa kayaw. Ay aramidan may tapno agsimpa kayon. Nang runa kanay ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kita ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikat makamaw, mahal. Ada kayo ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa iti pagkasaran yung tao. Ay makamo kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi kini Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Ang kailangan ka ni Darna. Kasanungay no da maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo ngagsubli dyan syudad? Kasanungay ti trabaho. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala. Ado makidit pakipurdiam di tao. Ay nahay, milakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Sakto timang panagan, wine. Anyat ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga ngagkatos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa? Nabayagan nga ex ko day jay. Imbis nalipata kaon ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Malaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala. Si Kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay. Apit Tagalog ginubya ni Insan Bubot. Nagtagtagalog may. Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mga minti ayog ti sa una nga Ilocano. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang nakanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo ngam ni Insan Bubot. Anya nga tatikin na yat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat. Gwapo mo't dya kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas.
Ngam no agpokes di ka sinsin mo akit. Rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni insanggaw. Kaslaad dayo kaya ten ginubya na. Tan nakapimpintas no maidilig kan ko na. Nauyaw ka matlaunay, Pilaw. Ah, Ha? Apal mula day tayo di ka sinsin mo. Tala ka asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. ha? Masuro na kiti day jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Kanya mo't ibinatbat niya asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Agiga nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Diin pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ina, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kag balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita kin ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki wano babae to'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam ti magna. Tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay. Into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga diyam anugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron. Iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat ba't day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Taya bantay to dagiti kakalukaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing dayto yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Wala lang. Karupro pa ni Darna. Ay na, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayon dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Ay, kawin ha. Adami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaaramid akong iti cake na tapno maisagana. Malala-alala. Pasuratan to iti Happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Adamag maparte. Iso nga agparte tayo kiday. maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maaparting. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo nagitay tarakan mi ababaw. binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay, Uray maibaws dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may.
Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imon una ka anang asawa, ngam awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. Ah, ay dumteng tulat tamot antay. Santay siguro nga ita. Ay na, ibagam nga min iji asawam, tagtali na idlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor ababan makimarmarites? Anya maday dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta dya asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan. Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdamag lang mat antay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita midey. Ah, Iso nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan ti tarakan niyo. Inton nagbardi lang ni Bebe. Sa tayo man nagparteng. Inton makatawan na. ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga rot anaadan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi kar aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Di matangak iti crib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala, inutang ko. Mabalinta ti agid na dito yung crib na tanalawa. Uwan nga raw. Mapalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti boryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y crib na. Wan, basta kuyugan naktungarod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog kin ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mangala. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik na rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagpintas pa'y nga ubeng. Uwan nga rod, Maray. Amin na makakita, kasta tibagbagada. Napintas ka na, Ay, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nadapay rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, tamangan no mairita, Maray. Ay na, apay aya si kati masikuran, Maray. Umapal kan samot nga man.
Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa. Una yan di kasta pa nagsasaumare. Sa anak mo't nga umapal. Ibagbag Ay na, di ka nagrason. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanwaya? Kung damat ni bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo, ah. Agsangsangit mo dyan, akta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sangsangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Baby, tatang. Nanay, gamin, umay danahin. Ah, alaan. Sino ti magalakan ko, ah? Apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga. Sorry. Nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsinata. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya? Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit tinasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni Bebe. Isulated tayo. Awan karpangan tayo kin ni Bebe. Anya? Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na bain may kadagiti kalugaran may tadya impaspasig at may nga apo ko may saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytaket di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga agasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina kada kayo amin. Biyag ti tao. Hello! Naimbag nga oras manan kada kayo amin. Sa bali manan nga istorya wano pakasaritaan ti sagot mi kada kayo. Amang tadliw-liwa ken leksyon wano adal iti tunggal maisa. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ket na daman dagiti kabarbaro bimisita dito'y channel tayo. Awisan kayo mag-like, share, kan paki-subscribe matan to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. Katita, hintay nga ro dandanggan ti episode 152. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Lona, I have visitor coming and I want the house clean. Yes, madam. Cook a lot of food for them, okay? Yes, madam. Okay. I'll go out. You'll take care of it at home. I don't want a lazy housemaid. Aping imawag ka man ng Marsing. Ay na, kasapulan mi ti kwartading ko. Naibusan ta allowance mi. Pasensya kan manang. Saan tapay apagsaritaan dayta? Adda bisita ti amo kat bisi ak ita. Agad agpatulog ka nga ro di ti kwartamin ah.
Awa na ni Gautang mitikanan miyading ko. Sige manang Marsing, di kayagdanag. Apaman ang maalak ti sweldo. Agpatuludak adagos iti kwartayo. Lona! Kabhe! Ay ayaban na kunti amo. Baliwan tantula aming tagsarita. Bye. Lola! Yes, madam. Coming. What are you doing, Lona? I'm doing something in the kitchen, madam. Bring here a lot of food. My visitors are hungry. Yes, madam. Hurry up! You are so very slow, Lona. Aping imawag ka, Manong John. Adda ka di ibagam. Kasyan na kami kumalor na din ka. Agpatulog ka di kwarta may. Awanin ti balunin dagiti kakaanak ka mamapanag-eskwela. Pasensya kan, Manong. Diyak pa'y naawat ti sweldo. Busy ita ti amok. Nagado ti bisita na. Ay, basta agpatulog ka di kwarta apaman ang maawat mo ti sweldo mo ay. Un, Manong. Di kayagdanag. Mangtedak iti allowance dagiti kakaanak ka. Ay na, agyaman na ka din ka Malapot din tan ti saritaan ta, Manong. Amangan mo sa pulin na ti amok. Ay, di mo liplipatan ti agpatulog iti kwarta Un ko naklangaro din. O sige, Manong. Agsubli ako iti trabaho. Bye. Ay, agsubli ako iti ayam ti amok. Amangan no addamanen pangibaonan na kanyak. Agunget manen, no jak maaramid adagos ti ipapaaramid na. Okay, Lona. It's time to clean. You clean. Yes, madam. I want to rest in my room, okay? I will take care of it, madam. Nagado ti iinawan. Namnaskan nga agan anusak para iti pamilya. Agtrabaho akit di anaimbang. Madam, you have not paid my salary. I need to send money to my family. You do not have salary today, Lorna. Wait for me to give it to you. But my family need my salary, madam. Can you understand that I cannot give you anything yet, Lorna? Madam, No salary today. Nagbayag mo nga agpatulod iti kwarta ni Lorna. Mabisinan tayo nakakabsat na. Nga ro tama ng Marseng. Pati pagsugal, awanin. Day tama la pa nagsugsugal mo ti pampanunuot mo at kabagis, John. Imbis ko mga agtrabaho ka mo para iti panagbiag mo. Nagsao kamot ka ba guys? Agpapada tayo lang nga, wan trabaho na. Ay na di mo sa wanti kasta kabagay. Sa dama pang gadak, makilablabada akmay. Manumat na ti masusweldo mo nga eh. Nagbasit. Di ka pa'y makagatang iti naima sa sidaam. Kandi mo nga min pakibibiyangan ti panagsugsugal ko Aramidom ti kayat mo, aramidom mo ti kayat ko, manang ko. ay na, nagsubang kayo manan kini Marsing akabagis mo, John. No man nakibiyang mga minantay. Adamot kit di punto na. Day talag sugsugal ter aramidam. Di mo pa yan maasikaso dagiti anak mo. Antay? Rumbang kuma nga agtitinulong kayo nga agkakapsat. Tawanan dagiti dadakkelyo. Ulila kayon adamang. Adamat ni Lorna mang ti allowance may. Kahit namnamaan nyo latan ti patulod ni Lorna akwartayaw. Manumot laeng nga iti sweldo na nga agtrab-trabaho ijay abroad. Antay. Ay nabaro, kapsat ko day ditatangyaw. At dakarbungak amang bagbaga kada kayo. Nakakaasi ni Lorna nga agtrab-trabaho ijay abroad. Imbes ko maatulungan niyo. Saan? Tada kayo ti agkaradawat iti kwarta kan ko na. Antay, anya man ng timpul-pulong kada kayo ni Jun akabagis ko ya? Ay nabalasan ko. Awan timpul-pulong na kanyak. Binagbaga aklaeng tikabsat mo. Ay, Agpapada kayo akanakak. Oray no addan bukod yo a pamilya. Biyang ko latta timang bagbaga kada kayo.
Nang runa numaditi makit-kitak ngar aramitan niyo. Urnusin nyo man kit iti bagbagiyo. Amuklatan anilor na tinamnamain nyo nga kakabsat. Ah, Agsapol kayo itinatalgad apanggadan nyo. Saan agapaw tagtrab-trabaho ijay abroad ni Lorna kat naginawan ti panagbiagyaw. ante. Nariga ti agtrabaho iti adayo alukar, marsing kaanakan. Iliw kan tuok ti kalaban mo. Aramidam ti amin, tapno makapawit ka iti kwarta para iti pamilyam. Balasang pay mo ni Lorna, ante. Awan pay mo bukod na pamilya biyagan na. Ay uray pay. Nasingpot kit di ni Lorna, tamo na kayo pa'y apanunutan akakapsat na. No sabali ang akapsat, amangan no binaybayan na kayo. Ha? No asino pa'y tiburidak akapsat yo, iso pa'y tinanakam. Amo na kayo apanunutan. Oh, at ti kwarta bulbuludem, Lorna. Ay na, agyaman na, friend. Kasapulan ngamin dagiti kakabsat ko ti kwarta. Di kagdanag. Bayadak mo't na adagos. Apaman amaalak ti sweldo kini madam. Ala, di mon panunutan dayta. Bayadan tulat na no kay kayat mo. Diyak pa'y mat kasapulan ti kwarta ita? Imbag ka pa'y. Nasingpot dagiti amom dito abroad. Saan akas kanyak anauyong. Day tamat ti pagyamyamanak launay si ka. Nakatumpo nga kiti nagsisingpot nga amo. Saan ak nagparikot kadakwada. Gloria. May talit na pa'y kanyak ti kwartada Siyak ti ibaunda ang mga deposit iti kwartada iya bangkong. Kasta ka di. Wine, Lorna. Dahito iti kanayon mo alaglagipan. No adda ka iti abroad, sursuruan ti agbalin anatib ker para iti pamilyam. Friend. Kang runan iti amin, di mo liwayan ti agkid daw iti tulong kini Apo Dios. Kanayon kang agkararag, tapno yadayo na kay ti peggad. Kan kanayon kalaktaan na karadkad. Where are you going, Lorna? Today is my day off, Mom. I'm just going to send money to my family. Where did you get money? I have not paid you, Lorna. I borrowed money from my friend, Madam. Alright, okay. Just come back to the house right away, okay? Yes, Madam. No, kasapulam ti tulong ko, umasidig ka lang kanyak, Lorna. Agyaman na, friend. Awanan ti sabali ang pagkamangak no saan asikan. Sino pa'y nga iti sabali nga titinulong, no sana datayo mo't lang nga kakailian? Dakkelan ti na itulong mo kanya. Maguri ka man. Mabait man laang. Oh, apay. Adda ka di sakit mo? Ay, kwa. Idi pala kalman ang maditirik na. Ngam pilpilitat lang ang tibagik ng trabaho. Ay, di mo pilitong tibagim ngagtrabaho. Si kantumot lang tinakakaasi ti dayta. Diyak kaya't nagpungtot kanyak ti amo. Isungag trabaho aklat na, friend. Kan makimutong ka pa yan? Saan na kasi ti sigot ti pamagim? Naglukmag kay di damam dito abroad. Ay na, nagdakulin ti nagbaliwam si ka. Sana bali ako matungak. Tinapatag. Makatulong ak kadagiti kakabsat ko amang namnama kanya. Lorna? Saan ako ngagbayag, friend? Ang mga nor-urayan na kunti amo. Sige. Ayun no ka sa pulam ti kasarsarita. Umay kalaeng dito balay ti amok, Sana bale, taasidigmat. Na. Nabartag ka mo't amasabat ka, Jom. Sika magayam. Ante, sana ka nabartag? Nakainumak lang basit. Anya abasit. Madlaw iti lang ang akastaw na iti bartag mo. Relax, ante. Imbag ka pa'y Tamaaramid mulat tati ag-relax nga awan mo't panggadam.
Damat ni Lorna, amang mangta diti kwartami antay. No kasta, naawat yung manan di kwarta nga impatulod ti kabsat yo. Wala antay. Ay, di ka lagbain yun. Nakakaasing agsapsapol di kabsat yo ijay abroad. Ngamday talag barbartek tar aramidam. Mayat ti biyag ni Lorna ya bro, antay. Kano nagdakkel ti sweldo na. Ay, day tala ti ammom nga aramidon. No saan ngagbartek, mapan kag sugal. Ay, nanyanti magpakibiyang. Dak mo na kunakon. Kasano ajak makibiyang. Masya naklaunay kinilor na amang mangted iti kwartayo. Ante. Igat-gatang yulaang iti awan kaas-as kan na ba nagtikwarta a nagrigrigatan na. May sakamot marseng. Imbes amakmakan tinangigatangam iti kwarta nga impatulod ni Lorna. Saan mo gatang mo iti pagpapintas mo? Adday takay man ako na ako nante. Dakis aya mo tagpapintas. Jak imbaga adakas tagpapintas. Tiko na, hingatang mo kumaiti makmakan ti kwarta a pagrigrigatan ni Lorna ijay abroad. Ante, Agpada kayo kinnichon akabsat mo. Awan patag kada kayo ti kwarta a pagrigrigatan ni Lorna. Imbes ko mga agurnong iti kwarta, tapno addan to kautan nyo no agkasapulan kayo. Lona, wash the curtains and sheets. Yes, madam. Hayap! You move slowly. I'm sorry, madam. I'm not feeling well. I don't care. You go to work, Lorna. Yes, madam. Ay na, nasayang at tapimanaw ya tigre nga amom, Lorna. Makay na ka. Gloria. Saanan ang nasayang at isa sa Adam dito abroad si ka? Agsakit ka ba yan? Ay na, friend. Gagangay lang day ka, Burikor. Patsya nga aging bagak tumatlaan. Anya gagangay? Anya ka ta nagpatulong ka lang ni Tejin Sim. Ipakamong ka dako at isa sa Adam. Nga agsakit ka. Saanan, friend? Orayak lang nga namalpas ti kontrata. Anya? Basit lang nga napanawan. Agsubli akon iji pagilian tayo. Agorno nga pa'y basit. Tapno addan to aramatak apaman ang makaawi na. Sa bagay. Ipatpatulod ko nga minti kwarta kinimanang ko. Patsyak ang nakaurnong matanday jay. Sapay la kumaa. Basit lang ang timabat-bating allowance ko dito abroad. Intalag ko kinimanang ko dagiti urnong ko. Ante, dua baboy ang dadakkel ti sagana kita kasangay ko. Ado ti makmakan. Nagkarbumutan ti kasangay mo, Marseng. Kasla nagado ti kwarta ma. Awan mo't permanente at trabaho. Binulod ko pa ilang nga di kwarta nga urnong ni Lornante. So katakto mo lang. Anya, inusar mo di kwarta nga impadulin kan katikapsat mo. Kisublik to mo lang ante. Kaya't ko lang amin arambakan ti kasangay ko. Wala, ngam nalabas ti ginastos mo ang nagkasangay. Agasam nga ay tadwa baboy tinaparte. Ati mo pa yon jay agkasar. Ay na, di kay latag sa Sauditan ante. Mangangkay kay din. Oray pay, umdas ko man jay basit asagana. Awan romba nga pagdanagan nyo. Gaputad da kanyak ti urnong ni Lorna. Isublik to mo lang nga. No maisublimpay saan akas ka rin at ibagbagam? Gaputawan mo't nasaya at apagsapulam. Sana mabalay na si kalang tagnumariti kwarta ni Lorna ka ba, guys? Nay, anyat ka't masawan ka ba guys? Igas-gastos mo ti kwarta na. Isa ron bangay kanak mat. Ay sana mabalain. Tapay asa na mabalain. Siyak lang, ti mangiggamit ti kwarta. Gaputa siyak tinangital ka na. Dito. Ay, anay ko. Abay, agsipat ka na Ikanak iti kwarta tapno na sayat ka kanya. Sana mabalin ko lamot.
Pagsugal mo lang, ti kwarta. No, nakasao ka, mat. Kano nagparti ka, di do ababoy, di nagkasangay ka. Pinagan mo amin a padam at chismosa. Ah, No di na ikan iti kwarta, re-rebukin ka. Talaga ang awan ornosyo nga agkapsat. Agpinpinokaw kayo kiday. kasano? Ipilit ni kabagis kung alaan ti urnong ni Lorna ija abroad. Anya, Tapnog sardangan, intad kulangan ah. anya, intad mo amin jay kwarta ni Lorna kan kwana. Una antay, makamumot tano'y gastos na amin day jay. Agpampanunot ka ka di Marsing. Sika tinangital kan ni Lorna iti urnong na. Ilaw-lawag kong tulangan ah, intong sumangtay. Kasanon no gastusan amin ni John ti kwarta. Sayang lang tinagbamban no kanjay kabsatyo ijay abroad. No kasta, agawid ka nga ro din iti pagilyan tayo iti mabit, Lorna. One friend, may salaangin alawas. Malpasan ti kontratak dito abroad. Ay, kasta gayam. Agyaman unay kan ka Dakkel ti na itulong mo kanyak. Kabayatan ti pa nagtrabaho dito eh. Hala, sika talaga. Di man pampananutan day jay. Ayun gayam, bayada kung di utang ko kan ka. Oh, Oh, atoy, sigurado ka? Adi man kasapulan dati ang kwarta, nga? saanin? Ulitak man ang kaagyaman. Nagsaya at kaagayam. Ah, di, Lorna, simangpit kan. Wan manang, Pwede mo yung bagbag hatap no nasukon da ka kumain sa airport. jakon impakpakaamu kada kayo kin ni Manong. Kaya't kayo asorpresaan. Ay, ang apay nga akim mo tong ka. Nalukluk magkapaidisan ka nag-abroad. Manang, Nalalaway ka, sumarkading ko. Amo ka na banog kay ti biyahe. nauyong tinagbalin nga amok iji abroad manang Marsing. Nagan-ano sa tapno makaurno nga klaan. Kat makatulong nga kada kayo kin ni Manong John. Ha? At dapay gundaway adinak pa kanan ti amo. Pagtrabahon naklata, nga uray ang sakitak. Lorna? Basit lang oras ti turog ko. Adalo man ti rabi ino maturog ak. Masapa ak tumanan abumangon, tapno asikaswag ti amo. Ha? Ado adaras ang nagsakitak. Ngampil-pilitak latat trabaho. Ni Apo Diyos laang ti pagkamkamangak. Kan mang patpatip kar iti pakinakam ko. Lorna? Para kada tayo matlaang tararamidak, manang Marsing. Ay, gayam. Di urnong kung adakan ka, aramaten tayo nga agnegosyo, manang. Pagpuunan tayo. Kukwa. Ayan di kwarta, manang Marsing. Kaya't ko amakita. Ay na. Pakawanan na kading ko. Awanan kanyak timpay dulin wa kwarta. Anya ti kayat mo asawan, manang Marsing. Ay kwa. Inala kanyak ni Manong John. Ikat. Impabak na iti sugal. Anya. Pakawanan nak, Lorna, ading kaw. Ikaray, agbalbali wa kaw. Saan ako nagsugsugal? Sapay la kumata mapakawan na kami. Ading ko. Mano atawan na nagregregat ang tijay abroad. Tapno makaurnong kan matulungan kayo ang kakabsat ko. Naman niya dahi tayo ngay naramid yun. Naglaka nga yung pukaw yung ti kwarta nagregregatag. Sorry, Lorna. Amuyo ka din o anya ti mapaspasama kanya kini abroad. Amin arigat kan panagtuok. Inaramid ko. Nagtalaga ka na kayo. Ngam sinayang nyo lang ti kwarta nagregregatag. Pakawanan da kami, ading kaw. Mangnamnama ka. Agsapol kami ni ti trabaho, may. Kat,
Si kamot itang titulungan, May. Wen, ading. Day tatagpay so. Ina, mababayin kami unay kan. Unay kayo, matan. Manipot ita. Agbalbalo kami na din ka. Agtitinulong tayo nga kakabsat. Wen, ading. Promise. Kaya't mi alito pandag itinagkurangan mi kan ka. Pagkawanan na kami kumaading ko. Agtrabaho ka tapno makasapul ka iti kwarta. Saan kat amang namnamakalatan iti tulong ti sabali. Tati kwarta sana mapidpidot no di kat pagrigatan dayta. Iti met paset dagiti managtulong diyo itad amin a kwartayo. Mangibati kayo iti para iti bagiyo tapno danto aramaten nyo inton agkasapulan kayo. Bueno, gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.